Þeir getur þetta verið tækifæri, kemur inn fyrir hlaupið. Þetta virkilega vel gert í góðri stöðu hérna. Hulda Hrund að koma stjörnunni yfir hér eftir 25 mínútna leið. Fínasti bolti sem fyrr inn á markteig. Ná þó skalla þetta frá í bili. Komur boltanum hérna aftur út á Andru. Sem var góðan tíma til að athafna sig. Kemur sendingun inn á markteig og þetta endar í netinu. Hanna Sjarts að tvöfalda forystu stjörnunnar. Hérna rétt fyrir lók. Þrumunum á markið, sjá hverju það skilar, Eva Rut gerir það og þetta stór glæsilegt mark. Eva Rut, Ástórsdóttir að minnka muninn fyrir Fylki hér. Rakel skynsum ekkert að lyfta boltanum hann inn á teginn, að leggja hann fastan með jörðinni. Hér Guðrún með skemmtilega hreyfingu, wow, geggja mark, ert að grínast, Guðrún Elisabeth. Færið var Agla María yfir línu og býr til kapplaup hérna Ólöf Sigríður nær til boltans svipum slóm og Guðrún Elisabeth var áðan í marki Vals en Ólöf kemur boltanum út af Andreu Andrea færir á hægri fótinn og nota svo hægri fótinn á sér og að jafna þennan leik frábært mark hjá Andreu Rut Bjarnadóttur taka hotspinnuna stutt Agla María Boltan á fjær og það eru tvær þar og við erum að sjá bakvörðin Barbáru Sól Gísladóttur. Hér og hvernig þetta skatti frá og svo skot og þetta í markinu Melanie Rendeiro að koma Keflavíkur yfir